Cha·rao gitilamba bolse. Kenapa? Sako sako cha, na·a motor jaksi piat kena. Sako sako cha. Agan. Angara nang·ya desa. Jaksi piat. Angara nang·ya. Aya. Sako sako cha, cha, agan bo. Ko cha·a. Aro? Sakoba cha·a. Gitokko chika. Depa musuale cha·a. Orikmakoba cha·a. Aro sako sako. Chikoba chirungenga angade. Ringaigen. Aro emokoba cha·kugen. Wata mo chowa da. Watchoba angade. Emokode rikaigen. Mene emokora mene rikskagen are? An·chirungen. Me dakani. Daken. Me daken. Pakakoba ra·ekatgen bisonkode. Watchoba. Me dakani gimin ra·ekatgen. Mijaba 50,000 ra·ekatangade. Bisonko. Mokani pakanko dokanko ra·bai. Maina ra·a? Koros ka·e cha·na. Mai korosko ka·na? Nokona koros ka·na. Maiko ka·a uchi? Noktangna koros ka·a, bang·a sangade noktang koros ka·a. Maiko ra·a uchi? Chingako suale ra·toka dake mo. Sawa, sawa? Juni, anga Juni, Mobile, Sokak, Malwen, Helen, Depa, dake suala, Andaben, dake. Ia gimikkon. Oe, 50,000, aro sino pakankoba ra·a. Baita ra·a biniko? Binikode ra·e, sal sal. Baita sal sal? Salo baita baita ra·a? Iao, bang·asa binikode. Mai bang·a, namia agan bo. Cha sualaniko ra·ekatataia angade. Cha palaniko ra·ekatataia, to palanikoba ra·a. Cha palanikoba ra·a. Aro recharge ka·anikoba anga ra·ekatataia. Mena ra·ekatskana sangkua? Tangka dongjana, dilan tana maiko aganenga. Mangko me dakena singa? Na·arangko dake.